La 5e élégie. Mais qui sont-ils, dis-moi, les hommes de voyage, ces gens un peu plus fugitifs encore que nous-mêmes, qu'un vouloir urgent très tôt vrille? Pour qui? Pour plaire à qui? Et jamais satisfait. Mais les vrille, les courbe, les enroule et les fait tournoyer, les lance et les rattrape. Comme d'un air huilé et plus lisse, ils redescendent sur le tapis limé, rendus plus minces par leur éternel rebond, sur ce tapis perdu dans l'univers. Apposé tel un pansement, comme si le ciel de banlieue avait à cet endroit fait mal à la terre. Et à peine arrivés, dressés là, et l'ont déjà montré, l'initiale majuscule de l'être érigé là. Déjà aussi, les hommes les plus forts, elle les roule à nouveau, pour rire. La prise qui toujours arrive, comme Auguste le Fort à table roule une assiette d'étain. Ah, puis, de ce milieu, la rose de ceux qui regardent fleurit et se défeuille. Autour de ce pilon, du piston, du pistil que son propre poussier de pollen touche et féconde, fictif produit encore du déplaisir, de celui dont jamais il n'a conscience, et qui, brillant de sa surface la plus mince, esquisse un sourire fictif. Ici, plissé, fané, le souleveur de fonte, le vieux qui ne fait plus que du tambour rapetissé dans l'ample peau superbe, comme si elle avait jadis couvert 2 hommes, et que l'un d'entre eux était maintenant couché dans le cimetière, et que lui survivait à l'autre, sourd et parfois légèrement confus, dans sa peau en veuvage. Mais le jeune garçon, l'homme, comme s'il était le fils d'une nuque et d'une nonne, saillant de muscles pleins et tendus, et de simplicité. Ô vous, qu'une douleur encore petite a jadis en guise de jouet reçu, dans l'une de ces longues guérisons. Toi qui, avec ce choc comme seuls le connaissent les fruits, 100 fois sans être mûr, chaque jour tombe de l'arbre du mouvement construit en commun, et qui, plus rapide qu'une eau, et en peu de minutes, connaît printemps, été, automne. Tombe et t'écrase sur la tombe. Parfois, dans une demi-pause, un cher visage veut naître en toi, tendu vers ta mère, et sa tendresse rare. Mais sur ton poids qui le consume à sa surface, le regard à peine et timidement essayé se perd. Et une fois encore, l'homme frappe dans sa main pour le saut d'élan, et avant qu'une douleur jamais ne soit parue plus nette du côté du cœur toujours au trot, la brûlure au-dessous des pieds vient précéder celui qui est son origine, avec 2 ou 3 larmes pesantes de ton corps rapidement jaillies dans tes yeux. Et pourtant à l'aveugle, le sourire. Oh, prends-la, cueille-la, ange, l'herbe salubre aux fleurs petites. Trouve un vase, garde-la. Mets-la parmi ces joies qui ne nous sont pas encore ouvertes. Dans une urne adorable, célèbre-la d'une épigraphe svelte et pleine de fleurs. Subrisio saltat. Puis, toi, la ravissante, toi que les joies les plus charmantes ont sauté d'un bond muet. Peut-être que tes franges sont pour toi heureuses, ou que sur tes jeunes seins rebondis, la soie verte aux lueurs de métal
se sent infiniment choyé et que rien ne lui manque. Toi, fruit primeur de l'égale humeur, sur tous les plateaux branlants de l'équilibre toujours posé différemment, exposé parmi les épaules. Où donc? Où est le lieu? Je le porte en mon cœur, où ils ne pouvaient pas, loin s'en faut, tomber encore les uns des autres, comme des animaux qui se montent sans être bien appareillés. Où les poids pèsent encore, où de leurs tiges tournoyant encore vainement les assiettes titubent, et soudain, dans ce nulle part besogneux, soudain l'indicible endroit où le pur trop peu, par une inconcevable métamorphose, se mue en ce trop vide, où le calcul à plusieurs chiffres se dissout sans faire de nombre. Place, ô place de Paris, scène de spectacle infini, où la modiste, Madame Lamort, enroule et tourne, infini ruban, les voix sans trêve de la terre, et renoue d'elle de nouvelles écharpes, des ruches, fleurs, cocardes et fruits de pacotille. Tous artifices aux teintures fausses pour orner les chapeaux d'hiver à 3 sous du destin. Ange, il y aurait une place que nous ne connaissons pas, et là, sur un indicible tapis, les amants montreraient, eux qui jamais ici n'atteignent à ce pouvoir, les grandes figures audacieuses du salto de leur cœur, leurs grandes tours de plaisir, leurs échelles depuis longtemps appuyées simplement l'une à l'autre, là où jamais il n'y eut de sol, tremblantes, et ils pourraient, enfin, devant les spectateurs alentour, les morts silencieux innombrables. Ceux-là jetteraient-ils alors leur dernière monnaie de bonheur, les pièces toujours épargnées, toujours cachées et inconnues de nous, et valables éternellement, au pied du couple souriant, enfin, en vérité, sur un tapis assouvi.